Oni no nim nija. E no nim se ne a ehihye ne fa. Enye se wa ya ade. But once before bi be ye bibi no. Na bibi na esi na ama bibi so aye den abesi. Eti bi nua be ma na ebi o hwe ne pocket a. Nkola baako 4. Ebi a aho akade ekro ni bi. Wo se o ye cleaner. Oh, ye cleaner. Cleaner bi a ni pay ye sen. Eba too much GH every day and so midin de na ama obusa na edubren say ya de etwen de ewo omayimu na mede ebesum no say de nim de dada no ababomu nsem de edoso Ghana ha say so de bi ada na nsem fofo ama ne humu so ewo omayi emu na say ade de abeto dwane say eye abrantie bi ejane yire ho ya te say ne yire ewo awawo akwa woso awo na nyame ehira na ntese nhira na de du ababom no e na abo ne hu a ama abrante no etimi ejane akoja eye ne yire ene ne ma no na ensem no se na eniso etie eye abrante bi a ne din ede eye aka George a oye okunu a waware 27-year-old abawe bi ano no so edin ede eye baba na eye de ekone se awo eka rababa on the 19th of July emane kopie mu ewo hospital ni din edi bibie ni hospital na honum na Nyankopon adom osre no wasundwemu a okowo enkola a etese edoso 4 enkola 4 entafo 4 mi hu te na me friend no kra wo twimu wo bi enkola sa na just a brante no enenam hospital facility hu say nurse fo ni age omubo se na obi abofo obi se mu hu say ne yire no na sa nhira se no aba no ho emu ano de fame wo ni ti agwo mu kra wan sign ne ti kra amma cause ya frefi hospital ho se entoni form se na be ya emu an yire ehia nyama nkola no so be hia no obetimi e de aba no so no won peke course no emu bia na se adan no yire no akoye stranded ewo bibie ni hospital amate se a doctor for any a nurse for any one more ate se wo makuma eya na omo ma te se abayo ni sika kakra wo de ebe support enkola no any onu angase mu na doctor wo share eye akule na wo mu medical superintendent of eye bibie ni hospital Dr. Kwesi Edu Chemfi ne dia ode abeto dwane trese maame no se si ade krampo no bebi a oda no krampo enye sa na mpomudie mu krampo enhye de nsi bisa enu tie ne wonwa se be ma no etimi enya akukudo etimi edwane eja ne yire ewo hospital wo ne busafo edwuma a obeme yi eye se wo ye cleaner ewo private company nti obi nim se enu na nam so ma ne ntese wedwane eja ne yire ne nkola foforo na wawo mu na se die mpa na ekos ne busafo maame fa emunchemu emnem too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. For me sanso emamo akwaba biem Yankopon enhwa mo se munye otwen honhom e de twen ma ye twae ho e de ebaye merciful emo akwaba Mini abawuso mi je woso ibi abako mi je se mu adin nyame adom na ne crying e rade asiri shausa na aye ni je nkwa akoma ma aye me de sanse minim se wo de ye kan nim die ni de se nyansa wo bi pa nyame adom ampa merciful Abrante George Aka Oni nam hospital hu no te se ne yiri ode ne ba hospital a doctor for ni midwife for nyina wo for what hint na no dwane na enhira se ya nka che se mofo dodo na pegu o makwa mu se Yakob be o ma dom na te se enkola for obi kra ho se me penta for obi se me pata sa sa nyama se no yenkofo anwawo ade ate se mu di jiomani e di jiomudi aden Abrante wo hwa wo dwane mini abawuso a say me chia etiefo ne ahwefo ni na obi bia onya mrehwe nyame onhira wo mini aba
ohia nim ye hare ohia ye musuo Esemo. hey ohia nti inshira aba wa akwemu kra na wu dwane Dwane. Enyonyam sheke siese hwebe bi ohia e de afa abrantia no enye ka wodasemo wenye obeka se oye ka wodi ntini wedwane Ongo fokeka wo hwebe ya hye Sagana for de abetu ase ha ye obi aka se abrantia obi be ka odi no nim nija e no nim se ne a ehihye ne fa enye se wa ya ade but once before obi be ye bibi no na bibi na esi na ama bibi so aye den abesi eti bi nua be ma na ebi ohwe ne pocket a nkola baako 4 ebi a aho akade akro ni bi use oye cleaner oye cleaner cleaner bi a ni pay yesen osanso wo one abaiwa no wo nkola bienu wo ho anse na si wo enti ebi a ohia mboa na obi won so a ontimi beton ne yare ontimi mfa ne ham beto abonten se obi mbeboa no enti that solution na yesa ofa na ontimi ye ne ntino na ese odwane for ne life se na mboa bi me ye sure so be back o so hu se nyame ya adom na amafo support se we indirect speech and our kasa se Ghana Mwambe mwene Daniel na esemi. Ete Daniel ka message no aso. Message. Daniel na esemi dwane. Okay. Na mumboa me. Enti mi de mi gidi se mboa ne koso a oba be pa na yire chow. Enye se pena na baby a means ni wo. Oni onya awuboa ye. Ebi awuboa CP se ebi o ese okon timi toni an yiri hie ni na sa akoye 4 and or expect 1 mobo bani ni na ye fi abu ohie ya abu a ohie awon chire ntino na ese minia be me yo timi di ni ti edomu kakra na ni niemu no oba mesi ehwe bi wa se nkola de obi onu obetima ka se matena se esisi a plan se me mba me wo mu se na akosi se obi onu obetima atena se esisi sa because obra ye boy da ne de deba enu nti se o yire kowo na wo plan ye se wo okowo ba ko a na no o plan yi de because unim de be fi maba e na mo ansa me nye so mo koye sa scan ne won kika won no ko me hu fi asata ne se na ekoso ebi anya me de tita me nya bo wusu a asemi mobo blessing pound hey blessing 1,000 of people want obsikeni bi wo krampa on woda ohia ba obi o adapt na oni abofra ne te enso hwe hwenhire onyanimonya mo hyepo onyame de ahye no okay me say na me hu no me hu ni say bi ahokyere mu na de sa you want me appreciate inshira and saka ba say other opinion bi so ebetimi aba say won say mbema de won timi predict omo ebetimi aba say bi a other different thing won in chain into this the mirror obani entimi attack na say oni anwan wodin bi so de koye ni ode beye but I don't want to think of the negative too much about bema no but e bia me de me am jitu mu ne say oyi ntimi nkwowo for ma wu ndwane because of empine bi o won chain because ni jesem na aba but e bia ya ahokyere a won ntimi nya wo hwe obi won so ani wiase ma oti apart from on won say wo ware bia aya na emboa enye wadwuma mu na emboa sikasem mboa befi aba aya na eyedin de bia ma asem ma me kan say sikafo na ya omunya mboa from other people me na me come chiro omo wo sika no normal omunya gifts ankofo da chomade because on say be obenya favor woni pa na ni ma na say bibisa ba wuti wona say wo nsemu eni bisa na ya na wa ye ankonam aye ye di mpo so obi be hu mo ba ba ji se nyame ka obi akoma enti bia oni eni daso bia oni nua ba bi oni nua ba me bia obi wa akokra omo so mu ni bi na ma boa wo enti na o hwe be bia odi na ni be like o hwe be na chi ni nanim embuo bi eni be bia e free ba ebi ejume mu kran so wagilo na enti ontimi nkoji biem e na ye urgent enti den obeye ene the best thing say na me fa mani wo enye den enkotete si wo hu enti sa na akoba no
ebetimi aba say ya ho kyerɛ me mpɛ sɛ madwin sɛ bia yɛ ɔba binti okay ebetimi aba ne samum na ye mame Jane Oboku Ajiman ye latest running mate area John Bamani Mahama yi aka no ho atese wo mo de area December post ni mu na watimi akoye mame adoye 2000 Ghana cedis sa emwa na ode akoma no hu ni se enu betimi ama be ma na fi bebi owo no e de abehwe ne yere na se wo si ohia so ohia na e pamo pamo no je na koye na doye ni de onyame onhura no se free ni nsem nko akọ aye mboade onyame nhura no enye obi a na be yesa obi wo beti asem na ye mobo but onke bibia anke kan se bra na beboa enti sa na mo na watu na ya na mopa onkoso nye sa mamba bua Ghana mba binim di o won fa ne nim di ene ni nyansa ne kakan sika fa nyoma obetimi aye bia bua Ghana mba ma ebi mu nso esipi ma wabeye ebi mu role model kese no onkoso nye sa ma oman no na minya be ma de nya de baba sisi ya o se ne akoye se de obeba bati sisi ya de akoye ya ne nsema beto dwe ya obi abobo hu no ebeye din se obeba in the picture now me sure so obepe baby ate kakra for a while and son obekwa ko hu ne ya adwane atoa because sisi ya de minjin di se obepie o picture ni mu sisi ya se ne akoye wo hye amahodo bi so a ye won hye ma wo mo wo ebro te se o ma ho ode so mo ntimi hwe mo no bi wo ha wo hu ne se aban na fankola ni bia wo hwe mo Ghana hakra na first me side sense me so bi won enter for amudo so bitimi wo 7 setup bullet ni bi ebitimi wo 6 ebitimi wo 5 ebu ha aban etimi ka sa aban afa enkola ni bi wo hwa na so wo mo expenses na aban afa bi a wo de ato no so wo ye for no sure ba no qualify for such aid ni say aban ni bebe mu no obeje nkola na ahwa na even two qualify 2 twins anti e wo master wo Ghana me Ghana ha de mintime ntreba menim se mbra we ekoso wo amaman foforo but Ghana ha kan ka ebetimi aye nhyehyeye ebeboa sankrofo na because obi wa ni sika semu nkoyi na awon so de unimunia oba untimi predate uni abetimi akonu ne oba na be ma twins de utimi hu but ebi wetimi koba for ne ade na menye sure se bi awofo ne nim but say oman ni nim kwa na ekohu a obi bia ni nsem wo bi enya government ne nko a obi bia ni nsem wo bitimi ye mbo atimi ya adoye ene pampers na obeto say den yo because onyonko da na woda si won ni pe bia hia obi it is almost say nipa obi awo for one expect on dungeon so be wo for e bia na dwuma yi kran ice cream bi na ton ana say si wo hu enti mboani de say free baby aba enye say aban mu nko aba nhihye aban so timi ye nhihye esipi wo mu say e bi obi obewo from 2 twins 3 we ye betimi support kakra me ye sure sanka eno so ebe so irade ni Ghana phobia e de comment kakra bi aba ha simpese me nkenkan ba ko mienu bi na yemfa enkomo no ento aso we efi Emmanuel Domo ne dia wode about say oh this man is totally devastated but running away doesn't solve his problem. He should man up and go and check on them. It's definitely going to be a blessing unto him. Ono dia wode abano no we so efi Ron can ono so e de no say Africa he go run. He dey check a single room with hand to mouth job. My brother, I understand. The kids too they craze. They no see the heat around the stomach when they were inside. Obi comment on there ba. O say Africa had there papa no obetime dwane san say ohyewa wo mama me mama ntia no hu say kom kakra wo mu. Ti wo mama steady atmosphere na so no mo ba. Na ye comment say ye bibi man mu ye setting say ye nyama sitie na obi ewo nkola mienu ye say so me ko wo ba ko abeka ho na je say aboso for me number ma set am say family planning obi to me plan say o me pese mo nkola for na akọ na obeba na uta 7 uta 4 uta 5 uta 6 na no would be den would ye den
Miniaba, entina meka o ze no ana meka ye no. Ohwe ni situation owo mu, ohwe ni pocket a, ohwe yi a, onya unboa ye. Cleaner. Wo tu did that. Cleaner mu pay ye sen, sister. 700 kwedu ana ye nyame. I say think push you say. Me na me ka the ahuchire no say onipa ne comment na de buy ye no see we janka say man enough. See man enough. The option was not to run. And I make her say beginner so the back forward. We want to make FMB and the kotu just say ebia ejuma say na me wife akọ say nti wa wo mbo ebia friend number we say mobile money abenche ne the mobile money atuja na nkọ the mobile money na atuja na mbo ebia obi bia ebeka na koma pese ode boa na nkọ de aboa na so mini abement mi anga that akukudro no enenye ode etu ne na say mrika ode akọhye bebi ode ahye no etimi de me hu ni say ya bo hia ho kire te say na mekan ye nti na ma na ntimi NCP anke kane wenjina insure anyamede I embrace no o sha gana ha ye wo nkofo mo akoma say obi akowo na awo na wawo abro ne so na te say enu ti enya dre sa kwa na ewa ha won say obi ya recruit me the betu jama Ghana for social media Facebook etimi contribute ya ma ni nye sika koye ni surgery enti say utimi de wo how ne ba o te pa dia obenya aboafo na me wo social media group Facebook group bi mu uye omo kire insanu ejuma obi timi ni bibi ono atu ne ho si wo se me kire mo obi timi ka so enemba na munye jo me che musika wo mu na wa che musika wa frewe ni wa che musika enti Ghana yete sa ba ye we hu mobrofo so ewe ye ntem enti se utimi de wo ha on eba out to dia me gidi se anko benya aboafo ama na bro sompo because ni anyame de ama no ebi mo ni be gi ama no enti ko mo be free o mo pemu aye na doye but 20 mi engina ye di enkomo na ebewe ye na so me se me mi sa asem won say Ghana ha say so ye sa wo enhye foforo bi a owo na hwe na utimi hwe oba betimi dia fa ye adoption system ho ye wo te say orphanages wo ho betimi aka say okay ma wo but nkola na mitimi hwe mo ntimi ye de betimi abo ankola ndache ohwa that option so mo hwe no muti on betimi afa sa option so me che nkola ni mu say okay baku ni ya plan anase baku ni ya wonbaba si ye pe awonti e betime yi mu baku na miensa no say either adoption e be man ko for no ma hwo mu ana say orphanage social science no betime afa bi aye it depend about time no me say ya metie me ntimi ma me ba ent na baby like me nya sa akokudro no meti mu quarantine me say mawo enfo ni say bi a me san soso ana say what mas me ntimi ma me ba ent na baby me ntimi sa na ebi onu so ontimi enti solution is say they should come out because people will be willing to help. Okay. So when to obi betimi abebo say jiwe fa ye adwuma supporting bofra no obi betimi abe say jiwe enti the best thing is say u betumi so no no pen and the ba betimi atena orphanage ana so de ne ba be for adoption enu de nipa na koma no but enye bebre ne betumi aye but solution me say ya wo kire na enu ntu ba kotena baby am ye sure say wo de wo ha oni betu dwa oman Ghana enye obi a na nitimu ye din oman Ghana ye woni papa fo wa ebi nye ebi so ye omo be free omo pemu aye wonboa enti solution ne nye se wo de wonba obi ye se obata na enim nya ne ba bedie obi ntimi ntete wo ba te se obi ntimi nya abadaye ma wo ba te se ne awo benya ama wo ba enti menji ndi se ma me ne free ma we free mu ba se wo ti asi na wo de wo ba sister nkola sister be kunu so okay enuma omo wie momo ndomo mpam ensu da omo didi adechie na nkasa nim ne ho the only thing you would do say me uni say ade bi a wo pese wo ye no at times enye sika yakoma na wo no akoma na chese editem say ebeye bibi no beti wani na wa ye wie Obama si for final words no etudwa ifutu na bibi apese won kanche Ghana for na enne ya se awa won kwalafo an projane dan no betimi edi atudwa na yedi enkomonesi minya ba na wawo
nkola baako for no eye nhira ema owura ho se wuku no edwane egiawo aye si ade nyame nim nia eye na oye enti mema owura ho na afen so obi biara wate sa asem wei a obetumi aye maami yimboa onfiri ni mu na onkoye na doye na megidi se abodo obi obetu egu nsio mu no ne nsa ebesa aka moma ye ndu doye ho na odo ebema ye nyinche odo bema ye nyinche apa ebusiafo enkomo no ye di ebesi ha se wadwentre efa enkomo ya dotwen obetumi edi aba abeto too much GH comment section ho na bomodia follow yin we ye IG page at too much GH _ honum de ye di update akese and to stories ko ba organa hania no ye di bi eto nti we bomodia na wa bomoden de wotamel no ahwehwe too much GH ewo Instagram page at too much GH _ ebiem so no mene oba mercy ene day ye di nkomo no nti subscribe se won subscribe ya me di besi ha me din ye ba ko pena na ama owusa that's a name besan edin shemu bi makramu. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH.